Memasuki acara inti, yaitu Mau'izatul Hasanah, nasihat-nasihat yang akan disampaikan oleh guru kita Al Ustadz Muhammad Yanur dari Kalua, Kalimantan Selatan. Kepada beliau, waktu dan tempat kami persilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cek, cek, satu. Bismillah, walhamdulillah, wala haula wala quwwata illa billah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad, miftahi babi rahmatillah, adada ma fi ilmillah, salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi wal ali. Dusturakum ya ahlad darak, wa ya ahlal batin, wa ya ahlan naubah, wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, yang mulia para alim ulama, guru-guru agama, semuanya yang berhadir, ampun maaf, ulun kada manyambatakan ngaran-ngaran pian barataan, namun tanpa mengurangi rasa ta'zim dan hormat ulun lawan pian-pian semuanya. Para pejabat, para pejabat pemerintah yang berhadir, Cek. Si, si, si. Cek, cek, si. Yang terhormat para pejabat semuanya yang berhadir dalam acara malam hari ini, baik sipil maupun militer, yang ulun hormati, yang ulun banggakan, sahibul majlis, Masya Allah, ayahanda kita yang mulia Pak Haji Yadi. Masya Allah, luar biasa beliau. Wasilah beliau kita bisa berkumpul pada malam hari ini. Dan tentunya yang kita banggakan, yang kita hormati Pak Haji Rahman Ebol. Beliau kada bisa hadir, namun beliau menitip salam kepada pian-pian sabarataan. Hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun muliakan, mudah-mudahan kita sabarataan mendapat ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bersyukur, alhamdulillah, malam hari ini kita ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa bakumpulan pada suatu perkumpulan yang insya Allah menjadi penyebab hati kita bisa menjadi damai. Majelis yang insya Allah membuat hati kita menjadi tenang, membuat hati kita menjadi nyaman. Karena pernah dikatakan oleh Sayyidah Ummud Darda dalam perkataan beliau, "Talabtul ibadata bikulli syai, fama wajadtu asyfa li sadri min mujalasati ahli dzikri." Aku cari, kata beliau, ibadah di tiap-tiap sesuatu, maka aku tidak pernah mendapati yang lebih nyaman, yang lebih sejuk, yang lebih dingin, yang lebih adem bagi hatiku daripada aku berkumpul dengan orang-orang yang ahli zikir. Perkumpulan macam ini namanya majalisuz zikir. Majlis yang di dalamnya digunakan untuk mengingat Allah. Majlis yang di dalamnya digunakan untuk menyebut nama Nabi Muhammad. Maka majlis yang seperti ini insya Allah menjadi penyebab hati kita menjadi tenang. Mudah-mudahan tenangnya kita duduk di sini sampai keberkahannya sampai ke akhirat nanti. Nah, hadirin sekalian rahimakumullah. Masih kada nyaman suara, Ji? Coba disetel dulu. Yang mana? Cek, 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 cek. Kayak pembawa acara tadi tuh bagus suaranya. Satu. Cek satu. Kalaunya ini berarti efeknya buangi. Si satu kegambatan. Ini, Bang. Ini kebanyakan mikrofon ya kayak ini nih, Bang. Cek. Nah. Kebanyakan binian handak kaya apa? Lima ikung pilihannya ulun maitungi tadi. Nang paampihan nih, jangan cocok nah. Bamasker inya lah. Cek, cek, si, satu, dua. Nah, hadirin sekalian rahimakumullah. Napa leh nah disambat? Alhamdulillah, malam hari ini di dalam perkumpulan yang mulia ini, insya Allah kita sedikit demi sedikit mengkaji sebagian daripada petuah-petuah agama kita. Di antaranya Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau pernah menegaskan bahwa manusia ini kainanya ada suatu saat di mana manusia, kata Nabi, "La yubalil mar'u ma akhadhahu, aminal halali am minal haram." Kata Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, suatu zaman akan mendatangi manusia, di mana zaman itu manusia la yubalil mar'u ma akhadhahu. Seseorang tidak peduli apa yang ia ambil, aminal halali am minal haram. Apakah ini dari yang halal ataukah dari yang haram? Ulun kira zaman itu sudah masuk wayah ini. Sudah masuk wayah ini. Yang disabdakan Nabi ribuan tahun yang lalu, wayah ini sudah terjadi. Manusia kada peduli apa nang inya dapat. Manusia kada peduli apa nang inya ambil. Yang penting aku dapat, kada peduli halal, kada peduli haram. Apakah pian merasakan wayah ini sudah terjadi? Sudah terjadi apa belum? Sudah. Ulun pun merasakan demikian. Manusia nih wayah ini banyak pambarangan baambil. Kada peduli dah urusan halal haram tu nomor 13. Yang dinomorsatukan, yang penting parutku kanyang. Yang penting aku dapat banyak. Inya kada peduli, mau halal, mau haram, kada peduli. Dan ini di bidang apapun sudah terjadi, sudah bisa kita melihat. Orang kahahandakan sugih, ada nang menggadaikan keimanannya bersekutu dengan jin-jin kafir. Contohnya inya mangaji babi ngepet. Jadi manusia berubah menjadi babi, dirut-dirut hidung manggisuti muha rumah urang. Bila ari malam nih, dirut, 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 dirut kaitu. Bilanya manggisut, tarabangan duit urang. Inya bersekutu dengan jin kafir. Konsekuensinya, orang muslim melakukan demikian, maka berarti inya menggawi perbuatan syirik yang mengakibatkan inya murtad, keluar dari Islam. Ada yang bersekutu dengan jin-jin yang lain. Ada jua nang beisi pangajian yang, apa namanya, mamalit-maliti urang kaitu nah. Bila dipalitinya urang, Habis urang hilang ingatan. Ada pian ilmunya nang kaya itu, tapi insya Allah mati jadi hantu pian. Insya Allah mati jadi hantu itu. Bila manggawi ilmu nang kaya itu. Ini wayah ini, wayah ini. Ada yang menghalalkan segala macam cara. Pokoknya yang penting aku dapat duit. Itulah yang disebut oleh Kai Haji Rhoma Irama, 1001 macam cara orang cari makan, dari menjual koran sampai menjual kehormatan. Deng, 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 deng. 1001 macam cara orang cari makan, mulai jual koran sampai jual kehormatan. Jual koran halal, bejual kehormatan haram. Kehormatan dijual, paham aja tuh kita lah, WTS, PSK, itu, sambialau. Paham aja lah sudah kaya itu tuh, bahasanya kada perlu dihalusi lagi. Haram nang demikian. Tapi urang wayah ini kada peduli nang kaya itu, nang penting dapat duit. Ini masuk sudah zamannya lah. Nah, sebagai kaum muslimin, sebagai orang yang beriman, tentunya kita memperhatikan apa yang disabdakan oleh Nabi kita. Kalau orang lain babarang haja baambil, kita sebagai orang yang beriman baapik, bapilih. Nang mana nang halal, kita ambil. Nang mana nang syubhat, kita tinggalkan, apalagi yang haram. Jangan maambil ampun urang. Pisang, pisang urang, jangan ditabang. Ampun urang, yo, lain ampun saurang. Tuh ada lagunya tuh lah, jangan ditabang. Jangan ditabang, itu pisang ampun urang. Jangan ditabang, hu, ha. Jangan ditabang, itu pisang ampun urang. Jangan ditabang, tu pisang ampun urang. Jangan ditabang-tabang, haram maambil ampun urang. Salah liriknya lah. Cuma tu anunya, titiruannya ngintu. Ngarannya ampun urang, ya jangan diambil lah. Ampun urang. Amunnya halal, oke lah kita ambil. Nah, kita baapik, kita bapilih. Ketika makanan kita halal, insya Allah anggota badan kita akan bergerak untuk beribadat. Yang disebutkan, "Man akalal halala ata'at jawarihuhu sya'a am aba." Siapa makanannya halal, maka pasti anggota badannya akan berbuat ketaatan. Sebaliknya, "Wa man akalal harama asat jawarihuhu sya'a am aba." Siapa makanannya haram, maka anggota badannya pasti berbuat maksiat. Makanya kita pilih, wajib kita pilih nang halal-halalnya haja. Nang haram, nang syubhat, jangan. Kita berjaga-jaga karena kita mengikuti kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yakin haja pian, yakin haja. Jangan ada sampai beucap nang kaya ini nah. Uma guru, jangankan mencari nang halal guru ai, nang haram ja uyuh. Jangan ada nang beucap kaya itu. Orang beriman kada boleh beucap macam itu. Karena kita memiliki keyakinan, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tidak ada yang melata, yang bergerak, yang berjalan di muka bumi, melainkan rezekinya dijamin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangankan manusia, binatang nang paling halus sekalipun rezekinya dijamin Allah. Nabi Musa pernah disuruh Allah Ta'ala memukul batu. "Eh Musa, pukul batu." Dipukul oleh Nabi Musa, teng, sekali catuk, hancur batu. Catuk lagi, jar Allah Ta'ala, hancur pulang batu. Catuk lagi, hancur pulang. Sampai di batu nang paling halus, di belahan batu nang paling halus itu, ada ternyata samut berwarna hirang. Samut warna hirang. "Musa," ujar Allah, "perhatikan. Di dalam batu ada samut. Coba, coba ikam pikirakan, ka mana samut tu mencari makan? Jalan mana tambusnya? Jakanya samut dikurung di dalam toko, banyak jalan. Jalan bawah, jalan hahalapatan, banyak haja. Tapi ni samut di dalam batu, datang mana inya kaluar, batu sing karasan kaitu. Samut tu maigut nang walatih gin uyuh, apalagi maigut batu, kada mungkin. Tapi lihat, samut hirang di dalam batu kawa hidup. Kawa hidup, siapa nang memberi rajaki? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam kamus kita orang beriman, selama hayat masih dikandung lintuhut, maka rajaki pasti ada. Pasti ada. Mau rajaki itu pian cari ataupun rajaki itu kada dicari, pasti inya sampai kepada pian. Ujar urang bahari, rajaki musang kada takahalang, rajaki halang kada takamusang. Dasar rajaki saurang, datang ai inya nuntai ka rumah. Yakin ja pian, yakin. Dan teori nang berbeda ini dibuktikan oleh dua imam yang mazhabnya terkenal di dunia. Satu Imam Malik, yang kedua Imam Syafi'i. Imam Malik gurunya Imam Syafi'i. Imam Syafi'i muridnya Imam Malik. Bedua ni argumentasinya bebeda. Bebeda pendapat, antara murid lawan guru berbeda pendapat. Apakah berarti murid ini kada cinta lawan gurunya? Kada. Imam Syafi'i cinta lawan guru sidin, tapi dalam hal ini bolehlah berbeda pendapat. Boleh. Dan masing-masing mengedepankan dalil, dan di antara keduanya tidak ada saling dengki-mendengki. Kadada saling salah menyalahkan. Eh, bujur ampunku, ampun ikam salah. Bujur ampunku, ampun pian salah. Kadada. Kedua-duanya saling mengagungkan, saling menghormati. Imam Syafi'i bisi argumentasi walana kasbun kullifa. Kita ini ada memiliki usaha yang diberatkan kepada kita. Bila handak dapat rajaki, harus dicari. Walaupun usaha itu bukan, apa namanya, hal utama yang bisa mendatangkan rajaki. Usaha itu cuma sabab. Yang musabbib tetap Allah. Nang maulah sabab ya Allah. Nang menjadiakan sabab ya Allah. Nang maulahakan akibatnya ya Allah. Cuman bila handak barajaki harus dicari. Ini pendapat Imam Syafi'i. Ujar Imam Malik, kada. Jar Imam Malik, dasar rajakiku datang urang maatarkan ka rumah. Itu rumus Imam Malik. Pokoknya Imam Malik kada bausaha. Gawian sidin maajar. Bila dasar rajakiku datang haja ka rumah, jar Imam Malik. Imam Syafi'i membuktikan pandir sidin, Imam Malik pun membuktikan pandir sidin. Singkat cerita, Imam Syafi'i tulak bejalan, tatamu urang memanen anggur. Kawakah, jar Imam Syafi'i, umpat bagawi di sini? Kawa, jar urang. Nih, ginii memanen anggur. Diginii sidin memanen anggur. Tuntung memanen anggur, diupah urang sajamil anggur. Ngertilah sajamil? Jamil tu kampil. Kampil, ngerti kampil? Jintingan purun. Napa bahasa sini? Bakul. Bakul. Lanjung, lanjung. Lain pulang lanjung leh. Nya lain daerah, lain bahasa. Kaitu pang, harap dimaklumi. Inggih, bahasa Kalua jamil. Bahasa pian mungkin kampil, jintingan purun. Nang wadah purun baanyam ada jintingannya, tu jamil bahasa kami. Bahasa pian kampil. Paham aja toh, lain lubuk, lain ikannya. Lain banua, lain bahasanya. Wadah kami kuyuk. Wadah pian napa? Duyu, hadupan, aso, kuyuk, kutang. Kutang, kutang, ada kutang. Kutang tu bagian Kandangan bagian dalam nyambat kutang. Ai, ja ganalnya kutang lalu ja. Uma, jar nang di belakang, dasar lanji supir ngini, jar. Kada lanji, kada, bahasa sidin, dasar bujur. Mun bahasa Kalua kuyuk, bahasa Indonesianya anjing. Beda lo, beda daerah lain pakaiannya, lain sambatannya lain. Ya perlu jua lah kita memaham bahasa urang. Bahasa kami pisang batatak-tatak, babulun lawan galapung tu ngarannya cakuduk. Cakuduk. Bahasa urang Banjar jalabia. Sapalih di Martapura manyambat gumpal pisang. Tapi kalau pian taka Samarinda, sambatannya palir kambing. Lain lah. Nah, lain pakaiannya, lucu jua. Lain daerah, lain bahasanya. Bahasa Sampit napa? Hah? Amun kami gaguduh tu yang pisang bacabang-cabang tu guguduh ngarannya. Nang pisang bapanjang, ni nang batatak-tatak, babungkal-bungkal, ni bisa dibuati tiwadak. Ya. Ya, kada usah demo gin. Bahasa kami cakuduk, nang babungkal-bungkal kaya ini cakuduk. Jar urang Martapura tadi gumpal pisang. Bila diisi tiwadak, gumpal tiwadak ngarannya. Nah, bahasa Samarinda, anu, palir kambing. Guru, jar wadai palir kambing, guru, jar. Oh, jar kok palir kambing. Ya kaya itu pang sudah, lain daerah, lain bahasa. Harap maklum pian. Jadi kita perlu tahu bahasa-bahasa urang tuh, perlu tahu. Perlu tahu kaya itu nah bahasa urang. Tujuannya supaya napa? Nyaman di banua urang beradaptasi. Kaya itu. Nya ada urang wadah kami hanyar datang ka Jakarta. Hanyar datang ka Jakarta, kada mangarti bahasa Indonesia. Dudukan di Monas tu, baampat kah asanya balima. Ini bujuran lah, kisah nyata. Pak, Bu, jar urang Jakarta, rujak, jar. Bejauhan sidin. Pak, Bu, rujak, bejauh sidin. Bahasa kita rujak tu ya kaya ini nah, dirujak. Apa aja sidin handak barujak kami, kami hanyar datang. Baugah sidin, sampai nang katiga, Pak, Bu, rujak, muyak jar sidin. Jangan dirujak-rujak jar sidin. Maaf Pak, Bu, rujak itu ya ini bendanya. Oh, tu pancok jar sidin. Iya pancok ya rujak. Ngintu jua barangnya kaya apa. Dan itulah sudah, makanya paham-pahamlah bahasa urang kaya itu nah. Inggih, kembali ke kisah tadi. Imam Syafi'i diupah sajamil anggur, sakampil anggur, bulik ka wadah Imam Malik. Wahai guru, ni nah bukti teori ulun. Nang ulun sambat ini jadi kenyataan. Berkat ulun bausaha, Allah mambarii rajaki. Akhirnya ulun dapat satu kampel anggur. Alhamdulillah, jar Imam Malik, lamun ikam dapat, berarti teori ikam bujur. Rezeki dijemput dengan cara berusaha. Tapi di dalam usaha tidak membelakangi siapa nang maulahakan rajaki. Paham aja sudah. Tapi jar Imam Malik, anggur tu kamana ikam menggunaakan? Ulun bariakan guru ai ka pian. Nah, jar Imam Malik. Ampunku bujur pulang. Badiam ha aku di rumah, kau nang maatari. Sama pada bujur. Intinya, namun dasar rajaki kita kada taka urang. Namun dasar rajaki urang kada pacang taka kita. Ni nah penting nah bubuhan pedagang-pedagang memahami nang kaya kaitu. Amunnya kada paham masalah tauhid bedagang, ya narangut-rangut muha nihat urang batutukar ka subalah tu. Ni dagangan sama nih, dagangan. Seekong pancari kinan, seekong pancari kinan. Jual asam bawang macam-macam. Sama, batatai dua. Subalah ni payu bangat. Bacawis urang batutukar ka situ. Ngarti lah bacawis? Bacawis tu bajurut. Bajurut antri urang batutukar. Ada saurang sama dagangan buka baimbai jamnya. Sama pada buka jam 6 kamarian. Seekong buka jam 6 kamarian, nah seekong payu banar, nang seekong ni kada tapi payu. Ungut-ungut mulai jam 6 sampai jam 9. Sabubuting bawang dada nang nukar. Urang subalah takarik da bawang bakakarung. Saurang dada lalu. Nah, amun urang paham bahasa tauhid, rajaki inya tabanyak pada aku. Itu urang paham. Coba mun nang kada paham, timbul tu dalam hati macam-macam. Uma lah, kawan di higa ne. Ini bisa ada ilmu pilitnya nang ini. Mulai dah suudzon, sangka jahat timbul. Akhirnya gara-gara itu sangka jahat, dengki berkembang di dalam hati. Bisa menghalalkan segala cara. Kaya apa caranya kawan ni supaya dagangannya mati? Mau datang ke dukun, mau datang ke macam-macam, minta macam-macam pitua-pitua nang kada jadi manfaat, pitua-pitua nang sifatnya diharamkan. Nah, timbainya tahi. Tahi manusia tu ada pituanya orang bahari. Bila mau dagangan tu timbai orang tahi manusia, sedikit ja, sacingit tahinya. Sacingit tu artinya sahujung kuku ni, dikit banar. Dipalit orang tahi manusia, blek, palitakan orang di lapak tu. Di lapak dagangan. Seumuran kada pacang payu lagi pian. Dimantra-mantrainya, insya Allah mati jadi hantu pang nang manggawi itu. Asalnya dagangan orang ni rame, timbul redup, redup, pajah, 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 tek, bangkrut. Tu gara-gara dangki tu. Makanya hati-hati, mun kada belajar tauhid pian, hati bisa diserang penyakit dengki. Mun kada paham nang kaya kaini, gawian Allah, urusan Allah, pembagian dari Allah, mun kada mangarti, bisa dangki bersarang. Bila dangki sudah bersarang, Nabi menyebut, "Al-hasadu ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hatabah." Dengki memakan kepada kebaikan sebagaimana api memakan kayu bakar. Kaya apapun cangkalnya baibadat, bila di dalam hati ada dangki, habis dimakan oleh penyakit dangki. Wal iyadzu billahi min dzalik. Yakin ja pian, masalah rajaki itu sudah dijamin oleh, sabarataan kita ni sudah dijamin oleh Allah. Yakin ja, yakin pian. Makanya tu nah, mau ada anak bibinian tu urang handak, lakasi ngawinakan. Jangan bapikir macam-macam, lakinya ni bagawi napa leh? Bagawi napa leh? Pian kada percayakah ucapan Allah, "Iyyakunu fuqara yughnihimullahu min fadlih." Jikalau dia fakir, pasti disugihkan oleh Allah. Bawa kawin, lakas sugih. Ulun handak batakun, urang karancakan baisi rumah itu sebelum kawin apa sesudah kawin? Karancakannya sesudah. Lagi bujang mana ada taakal handak maulah rumah. Manukar tungkat sabilah ada parlu baik nukar ruko. Itu lagi bujang. Tapi bila sudah kawin, mulai tapikir handak nukar tungkat sabilah dua bilah, manukar tihang, manukar hatap, manukar seng, manukar papan. Ada taakal sudah. Itu ketika sudah kawin. Yakin ja pian. Pokoknya bemodal bismillah, yakinakan bila ada orang handak langsung dikawinakan. Jangan bahadang kaina. Kaina, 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 kaluko. Kaluko nah ngalih ai. Ngarannya orang wayah ini, inya bisa main hakim sorangan. Nah, kaluko kaya itu, nah, kena manyasal pian. Maka aib ni kada kawa disimpan-simpan. Bila dasar bengkak, bengkak. Ha. Kada tahu urusan inya. Mau lah kakanak tu makin bakimpis, saban hari bakimpis parut tu mau. Makin sabulan mulai, 2 bulan, 3 bulan mulai kelihatan, 4 bulan, 5 bulan manggalumbung, manggalumbung, manggalumbung. Makin 9 bulan makin babengkak. Ayo. Lawas maarit aibnya, kada gagampangan. Eh, lakasi ja dah kawinakan ranai. Kada bahadang nang macam-macam. Nah, supaya lebih selamat. Rajaki itu sudah dijamin oleh Allah. Yakin ja rajaki bini ada, rajaki laki ada. Tak baanak pulang, anak ada jua rajakinya sorang. Kadada ai anak tu membawa sial ja, kadada. Anak membawa rajakinya masing-masing. Yakini aja nang kaya itu pian. Walhasil rajaki itu pasti sampai kepada kita. Mau kita cari, mau kada dicari, rajaki itu tetap sampai. Nang kada bacari siapa contohnya? Siti Maryam. Mamanya Nabi Isa. Tu adalah bausaha? Kadada. Tapi sidin bila tagaritik hati, aku handak makan lamongan. Lamongan tu bahasa kami lalapan. Jangan kena kada mangarti. Timbul anu, "Guru," jar, "pian katuju apa?" "Lamongan," jar gurunya. Pas ditukarkan soto lamongan. Maksud lamongan tu lalapan. Itu kami nyambat di Kalua lamongan. Karena rata-rata nang bajual lalapan di Kalua orang Lamongan. Jadi kami nyambat lamongan. Kalau di sini disambat lamongan, nang dimaksud soto lamongan. Lain, lain kisahnya. Iih, lain. Begeretek hati sidin nak makan apa, set turun dari langit. Sampai Nabi Zakaria batakun, "Qala ya Maryamu anna laki hadza?" Eh Maryam, datang di mana ini? Qalat huwa min indillah. Innallaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Ini Allah nang membarii. Allah memberi hambanya tanpa dihitung-hitung. Allah nang bakahandak. Ini contoh manusia nang hidupnya kada bausaha tapi rajakinya datang saurang. Ada jua tipe manusia ni nang bausaha. Bausaha, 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 inya hanyar dapat rajaki, ada jua. Jadi walhasil mau bausaha mau kada tergantung keadaan kita masing-masing. Ada suah lah pian tatamu tadung? Tadung, ngerti tadung? Ular. Ular tu bahasa kami tadung. Ular tadung, ular-ular ngarannya. Tadung itu di wadah kami disambat tampukung. Ular tampukung. Ular tampukung itu warnanya hijau kalas. Lain hijau anom kaya ular pucuk, lain. Hijau kalas. Hijau tapi kalas. Maksudnya warnanya tuh taanom. Ini kalau pian menyelidiki, ini tadung paling pangoler. Ini kelas ular paling pangoler. Tapi hebatnya ular tampukung, itu hidupnya tawakal kepada Allah kuat. Balilit haja badiam inya di pohon rambutan. Guring gawiannya. Guring di pohon rambutan tuh. Tapi bila sudah inya bangun, parutnya pina keroncongan, lapar, dalam hatinya bagaretek, "Ulun lapar." Tiba-tiba burung suit, burung pipit baparak. Bahinggap. Bahinggapnya burung persis di hadapan muntungnya. Tinggal banganganya, tak banganga, kap, taguknya. Langsung dimakannya. Kenyang, guring pulang inya. Itu aja gawian tadung itu, itu aja. Luar biasa gawiannya pian. Balilit, guring, bila inya lapar, burung nang datang manuntii. Itu hebatnya tuh. Set, datang manuntii. Kita perhatikan, tadung ini dasar kaya itu kelakuannya. Jadi, mun dikelaskan kepada orang tawakal, ini tadung tipe tawakalnya kuat banar wan Allah Ta'ala. Bediam aja, mangsa nang datang. Bahasa kita, rajaki nang manyasah inya. Ular tampukung. Nah, makanya ada ilmu hitam, pian. Ilmu hitam nang manangkap tadung itu dilala, diulah minyak. Kena minyaknya ini dipalitakannya ke urang. Dibacakannya mantra-mantra macam-macam, macam-macam mantranya. Bila inya mamalitakan ka urang, pian lihati ha. Amas wani macul, rekening wani maunjuk, duit habis-habisan diunjuk. Kena bila habis dah harta, hanyar sadar. Ada ilmunya, cuma insya Allah mati jadi hantu pian. Bujur tuh. Pernah lah buhan pian melihat tadungnya tuh lah? Langka, ni ular paling langka. Di Kalua pun jarang ada. Cuman ulun bahari suah melihat. Suah melihat urang tuha mamadahkan tuh, lihat jar urang tuha. Ular tampukung, yang ngintu barangnya balilit di atas rambutan, bediam aja pian. Pokoknya bila inya lapar, burung nang mamaraki muntungnya. Kan hebat nih. Anu, apa ngarannya, mangariaunya tuh harat banar. Dikariaunya modelnya mangsa datang mamarakinya. Cuman kita pandirkan ke masalah rajaki, kita paham. Oh, ini berarti dasar rajaki inya. Walaupun inya kada bacari, tapi ternyata Allah Ta'ala mamarakakan rajaki itu lawan inya. Itu di situ kita paham, pian. Nah, jadi urusan rajaki ini pian jangan ambil pusing. Selama kita hidup, yakin rajaki kita pasti ada. Jangan sampai kahahandakan barajaki kita menghalalkan segala cara. Ampun maaf, ampun maaf. Wayahini banyak orang menghalalkan segala macam cara. Contoh, contoh. Tugas apa misalnya inya? Inya ni misalnya tugasnya mencarikan berita-berita hangat. Misal, kena misalnya bila dapat berita hangat ini, inya dapat untung berapa, misal. Sekalipun dalam mencari berita tuh melakukan politik adu domba. Ini wahini banyak terjadi, pian. Dan kada tanggung-tanggung, nang diadunya ulama. Ulama si A dengan ulama si B disandingkan videonya sehingga maulah media sosial jadi hangat. Rami jadi perbincangan di media sosial. Bahkan yang paling parahnya bisa memutarbalikkan fakta. Sehingga tatkala netizen melihat tampilan-tampilan itu di YouTube atau di Facebook dan lain-lain, netizen pasti berkomentar macam-macam. Dan di dalam kamus media sosial, netizen selalu benar. Kada pernah netizen tuh salah. Pokoknya, misalnya guru si A disandingkan dengan guru si B, itu pasti ada yang melawankan macam-macam. Aku umpat guru si A aja, aku umpat guru si B aja. Mulai kaya bakalahian. Ini di akhir zaman nih, pian. Demi mencari macam-macam, kada peduli urang lain dihangkupakan. Ini di akhir zaman nih, kejadian nih. Kada gegampangan. Ampun maaf lah. Kita nih bukan napa-napa. Sedikit curhat, Bang. Curhat jar. Karena kita pribadi mengalami hal demikian. Bayangkan pian, kalau pian menongkrongi YouTube, pian menongkrongi Facebook, itu pasti hanyar-hanyar ini kan berita-berita hangat yang muncul, ulun disandingkan dengan Abah Guru Sekumpul. Pendapat ulun disandingkan dengan pendapat Abah Guru. Anda memilih mana? Mau memilih guru apa memilih Guru Yanur? Urang bungul sekalipun ditakuni itu pasti jawabannya, nyata ai aku milih Guru Sekumpul. Bungulan hakun milih ulun nang bungul ngini. Ini akhirnya terjadi polemik macam-macam. Cuma kada apa-apalah, itulah romantika dakwah. Tapi orang kada tahu maksud ulun menyampaikan tu apa. Orang kada tahu, orang tahunya timbul maadu domba, selesai. Kada peduli. Padahal kita menyampaikan itu, kita menyampaikan itu bukan mengatakan itu keyakinan kita, bukan. Kita hanya menyampaikan ini perbendaharaan ilmu, dintu aja. Apa nang diucapakan guru, kita percaya dan kita mengikuti. Tapi dalam hal itu, tatkala ulun bacaramah, ulun menyampaikan pendapat, semua pendapat ulun sampaikan. Pendapatnya guru termasuk disampaikan, pendapatnya yang lain pun disampaikan. Akhirnya netizen berkata macam-macam. Oh, berarti ini, ini, ini. Akhirnya rame di media sosial. Nah, ini politik adu domba namanya. Orang handak maadu domba tuan guru. Wallahu alam apa yang diniatkannya menyanding-nyandingkan hal demikian. Nah, oleh karenanya ulun pribadi sudah jauh-jauh hari mengatakan, dan ini tampulu live streaming, siapapun yang melihat video-video ulun di YouTube, kalau ingin menyebarkan, ingin men-share, ingin menyebarluaskan, silahkan, tapi dalam keadaan bentuk yang sempurna, tidak boleh dipotong-potong. Apabila handak memotong jua video ulun, wajib minta izin lawan ulun. Bila kada minta izin tanpa persetujuan ulun, nanti berurusan di akhirat. Bujuran. Kenapa ulun mengatakan demikian? Berarti pian kada sabar lah, Guru. Bukan kada sabar, ulun mengantisipasi supaya dudi-dudi tuan guru kita jangan diadu lagi. Ini mahir gawian, tatak, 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 tatayakan lawan video guru lain. Dung, bahangkup. Jadi pendapat seikung, oh, kaya ini kah guru ngini? Oh, kaya ini kah guru ngini? Bahai, hahai, hahai, macam-macam. Akhirnya tuan guru disaungnya, bakalahian jadinya. Cukup ulun nang disaung urang. Cukup, tuan guru lain jangan lagi. Kaya itu nah, jangan lagi lah. Jadi kalau handak memotong, wajib minta izin, hubungi nomor ulun, wajib minta izin lawan ulun. Kalaunya langsung menatak kada beizin, ulun kada ridho. Lebih baik kaya itu demi mengantisipasi, demi menjaga hal-hal yang kada diinginkan terjadi. Ini zaman fitnah, pian. Zaman fitnah. Media sosial berbicara apa, pian jangan langsung percaya. In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Jikalau orang membawa habar, datang bawa habar lawan kita, jangan langsung percaya. Tabayun dulu, diteliti dulu, jangan langsung ditaguk. Tuh ada lawan nang memberitakan Raja Salman mati. Ada kada? Semalam kah siang tadi kah? Semalam diberitakan bahwa King Saudi Arabia Salman bin Abdul Aziz telah meninggal dunia. Uma, gigir dah dengar Raja Salman mati. Sekalinya Raja Salman hidup, orang garing wara, apa dah kan buhannya mati. Sekelas Raja Salman, wani orang maulah fitnah. Sekelas Raja Salman, kursinya haja 85 juta harganya. Kursi gasan sidin duduk. Belum lagi datang ke Indonesia, bawa pesawat pribadi, mobilnya tahan bom. Sekelas itu berpengaruhnya di dunia, wani orang memfitnah di media sosial. Apalagi kaya ulun nang cetek ngini. Makinnya ai, hangkupakan urang aja sudah. Di satu sisi memang banyak manfaatnya, banyak hikmahnya. Satu sisi menguji kesabaran kita. Yang kedua, romantika dakwah memang kaya itu, harus mengalami gelombang, cobaan, ujian macam-macam. Yang ketiga, ada hikmah berikutnya. Artinya jadi pembelajaran gasan kita berataan. Kalau handak menyampaikan hal-hal yang banyak perbedaan pendapat, kada usah di tempat umum. Selesai. Kita sampaikan ja nang mana nang nyamannya. Nang ada perbedaan pendapat kada usah gini sampaikan, biar masyarakat kada tahu. Nang penting kita haja tahu sorangan. Maram lagi tiwas. Napang bila menyampaikan ujar si A ke ini, ujar si B ke ini, hangkupakan urang. Jadi baik kada usah disampaikan ranai. Nang mana-mana berbeda pendapat, nang pacang menimbulkan kontroversi, kada usah disampaikan. Kalaupun ada nang batakun kiblat pian ke mana guru, pasti kita berkiblat orang Kalimantan kepada abah guru. Itu jelas kiblat kita. Kada ada kiblat nang lain. Tapi kalau sudah kejadian nang kaya ini, macam-macam mendustaakan. Itu daripada banar ai bapadah kiblat-kiblat, hatinya mana pang? Siapa tahu isi hati urang? Nyawa kah Tuhan? Nang tahu isi hati orang, malaikat ja kada tahu. Nang tahu isi hati orang cuma Allah, dan orang yang dikehendaki Allah mengetahui, dan Allah sendiri nang tahu. Orang kasyaf bisa tahu hati kita karena Allah mengizinkan. Ini tiba-tiba langsung menghukumi, "Beuh, hatinya tuh mana mungkin mahabbah lawan sidin, mana mungkin itu ini," oh, gitu. Nang urusan hati tahu itu cuma diri dan Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Nahnu nahkumu bidh-dhawahir, wallahu yatawallas sarair." Kita hanya bisa menghukumi zahirnya manusia, tapi Allah yang lebih tahu apa isi hatinya. Nah, maka belajarlah, belajar kita, ayo masyarakat semuanya bijak dalam bermedia sosial. Lah, lalaki bibini, bijak berataan. Jangan coba-coba menyebar berita-berita yang bisa menimbulkan kontroversi dan provokasi. Ngerti lah toh? Nang bahasa sasi-sasi ini ngerti lah? Provokasi itu adu domba, maksudnya orangnya disebut provokator. Nih Pak Polisi ada hadir nih. Itu masuk undang-undang IT namanya. Kalau sudah menyebarkan lewat YouTube, lewat Facebook, itu dari kepolisian pasti mengatakan ini sudah melanggar undang-undang IT. Dan alhamdulillah kita mendapat tanggapan bagus dari Kepolisian Republik Indonesia. Tatkala melihat video ulun diadu domba macam-macam dengan abah guru, itu polisi langsung angkat bicara. "Guru, kami sudah berdiri di belakang pian. Teruskan dakwah pian. Teruskan pian sampaikan. Ndak apa-apa, ini gelombang dalam dakwah. Tapi kalau orang berani macam-macam lagi, kami kepolisian siap mengusut tuntas kasus ini." Alhamdulillah. Jadi kalau berani-berani lagi adu domba, insya Allah yang dudi-dudi polisi langsung turun. Itu merasai kantut bau pian. Ini penting jua, ini dakwahnya polisi menjaga ulama. Dakwahnya polisi menjagai ulama. Ulamanya dimacam-macami, polisi angkat tangan. Wih, angkat tangan ja. Angkat senjata. Langsung berdiri membela hukum. Kayak itu nah, oh ini melanggar aturan, kayak itu kan. Nah, alhamdulillah. Jadi paham-paham lah pian, bijaksana ya, kayak itu ya Pak Polisi ya. Urusan media sosial harus bijaksana semuanya. mau rakyatnya, mau umatnya, bijaklah dalam bermedia sosial. Jangan menyebarkan hal-hal yang kontroversi dan provokasi. Demikian pula tatkala kita mendapat berita, jangan langsung percaya dengan informasi tersebut. Wajib kita mencerna apa ini, asal usulnya datang dari mana. Masalah menyampaikan pendapat itu boleh berbeda-beda karena otak manusia kada sama. Pian handak maulah manusia tu katuju lawan pian berataan, mustahil. Supaya urang lain ja cinta lawan aku berataan, mustahil. Sekelas Nabi Muhammad nang paling sempurna keadaannya dimusuhi banyak orang. Apa kekurangan Nabi kita? Kada ada, sempurna di atas sempurna Nabi kita Muhammad. Tapi lihat, banyak kada orang kada katuju? Nah, nyatanya komplotan Abu Jahal. Parak rumah lawan Nabi, hari-hari tatamu Nabi, inya jadi kapala ahoy mahualani Nabi. Menyambati Nabi, mencaci maki Nabi, maulah permusuhan kepada Nabi. Sesempurna Nabi Muhammad tetap ada nang kada katuju. Apalagi dengan kita. Siapa kita? Kita orang awam, kita orang bungul, kita orang banyak kekurangan, ada nang kada katuju, wajar. Wajar, kada ada jadi masalah. Inilah romantika kehidupan. Romantika kehidupan memang kaya itu. Ada nang katuju, ada nang kada. Ini sudah sunnatullah. Sunnatullah. Kalau handak maulah manusia katuju lawan pian berataan, perkara yang mustahil terjadi. Dan kebanyakan sifat manusia katuju menyalahkan urang lain. Lihat cerita Sayyiduna Luqman Hakim. Luqman Hakim dengan anaknya. Anaknya Luqman itu siapa namanya lah, Allah? Saron namanya. Saron, Saron ngaran anaknya Luqman. Sayyiduna Luqman Hakim yang di dalam Al-Quran dimasukkan di dalam surah Luqman. Itu anak sidin bangaran Saron. Ketika berjalan bekuda, pakai keledai. Keledai itu kan tahalus pada kuda. Bejalan bakuda, pamulaan babuat Luqman, babuat di atas kuda. Anaknya manarik di atas keledai, maaf. Anaknya menarik keledai. Lalu di hadapan manusia, lewat di hadapan manusia. Komentar manusia, "Uma ai, urang tuha kada baakal. Anak disuruh narik, dasar kada baakal lalu urang tuha. Urang tu mun pintar anak naikakan ka atas, awak nang tuha manarik, bakalah-kalah lawan kakanak." Sakit dah talinga dangar nah. Komentar kada baik, inilah manusia. Jadinya anak mandangar, "Mun dintu bah ai ulun nang naik, pian turun pulang." Turun Luqman nang manarik, anaknya babuat di atas keledai. Lalu di hadapan manusia, komen pulang. "Dasar kakanak kada tahu dibasa. Kakanak kada tahu diadab, kuitan disuruh narik, awak babuat, dasar kada baadab sama sekali." Salah pulang. Naik sidin badudua. Naik sidin badudua, abahnya naik di atas keledai, anaknya naik jua. Ketika naik lalu pulang di hadapan manusia, komen pulang, "Dasar nusia kada tahu dibasa, binatang nang halus dibuati badua." La ilaha illallah, jar manusia nih, komen macam-macam. Nah, jar sidin, salah pulang kita, turunan dah kita badudua. Turunan badudua, keledai ditarik. Nah, jar urang, ada bisi tunggangan hakun bajalan. Dasar kada baakal, jar urang. Simpulkan ha pian kisah itu, simpulkan. Pahamannya napa? Kadada nang bujurnya kita di mata manusia. Apalagi orang sudah dengki tadahulu lawan kita, biar bujur gawian kita tetap salah di mata mereka. Kaya apa aja pian, baik kita di hadapan inya, soleh di hadapan inya, kada pernah mengganggu inya, tetap inya sarik lawan kita. Karena dalam hatinya memang sudah kada katuju. Mati hija tu kina. Tu banar ya lagi paampihannya. Pokoknya insya Allah mati kada bahinak kaya itu nah. Alhasil ini pang kita menghadapi manusia, perlu kita menghadapi manusia dengan kedewasaan. Kalau menghadapi manusia dengan kekanak-kanakan kita seumuran kita lapah. Apalagi hidup memikirakan urang, kaya apa caranya jar supaya urang lain ni katujuan lawan aku, uyuh pian. Uyuh. Manusia tu macam-macam komennya. Macam-macam ai komennya. Nang kaya ulun ni nah, kaini nah badiri malam ini kaini. Ya ada aja nang mangomen kena. Bah jah badiri-diri nang ngintu. Kada baadab hadapan urang tuha badiri. An, salah. Kaina ulun baduduk caramah, nang di balakang protes. Bah jah kada bapala lalu maundang, baduduk haja baumuran. Protes pulang. Saraba santuk neh. Saraba santuk, saraba macam-macam eh. Sudah. Malihat urang bagamis ungu, ada ja nang mamprotes. Ada nang katuju, ulun guru ai ja katuju malihat pian bagamis ungu tu. Rasa-rasanya unik banar guru ai. Ada nang mamprotes, warna kijil ja. Ada jua nang mamprotes. Walhasil, amun mandangarakan pandapat manusia, minik talinga. Mauk. Pakai, pakai napa pang? Mau komentar apa? Biar anjing menggonggong, aku kada mau tahu. Tarus saja kada perduli. Biar am urang manyambat apakah, apakah, terusakan ampun kita. Selama itu kada mengganggu orang lain, selama itu tidak melanggar aturan Allah, teruskan apa-apa nang kita gawi. Nya macam-macam, kadang-kadang ni urang hanyar batobat lah, urang hanyar batobat. Kadang-kadang sambati urang tu, bahari urang ni saraba mau. Bila ada urang nguncang dadu, sidin nomor satu masang. Takakana sidin jadi bandarnya, bandar dadu nih. Saraba mau, dibawai kawan marampok, mau, dibawai kawan manjablay, mau, saraba mau. Tak inya dapat hidayah, inya batobat. Macam-macam ja tu komen, macam-macam ja. Pas sidin mamuruk tapih, mamuruk gamis, tulak ka masigit. Huma jah. Bau surga wahini leh jar. Mulai ja tu, caci maki tu mulai datang tu. Bau surga jar. Jangan dihirani, biar inya nyambat aminakan, mudahan ai aku ahli surga salajur kaytu. Jangan dibalas. Ana mana hati masih panas tu bisa balas tu. Ah, bau surga, bau surga. Situ bau neraka. Oh, jangan, jangan bebalasan kaytu. Santai aja, santai, santai. Biasa lah orang menyambati. Kaina kita tulak ka masigit ari Jumat, panyongsongnya, pancapatnya tulak. Ada aja tu nang mangomen. Iya aja, lakas pada kaum datang lete jar. Kisah inya aja nang ampunnya surga lagi wahini. Macam-macam komen pedas dari netizen. Orang-orang nang katuju jadi komentator, macam-macam ja. Sama orang main bola tuh, lihat eh, nang mengomentari lebih banyak daripada nang main. Uma aja muar banget aku melihat bola ngitu, si anu tuh kada mau nyipak pang tadi, pas kada mau masuk. Muar banar, aku ja ke aku nang kaya itu kusipak, nyata masuk hudah. Nyaman ngomen, turun ke lapangan ndak tahu. Kada mehingal jua. Inilah manusia. Manusia ni memang kaya itu pian sifatnya. Bujur kaya apapun kita, pasti ada salahnya di mata manusia. Pasti. Oleh karenanya napa? Pegang teguh prinsip. Yang penting Allah ridho, yang penting kita kada mengganggu lawan manusia. Selesai, jalankan ampun kita. Masalah kaina di hadapan Allah kaya apa? Itu urusan lain. Urusan kita di hadapan Allah masing-masing. Orang mau berkomentar apa terserah. Tapi bagi kita nang sadar pulang lah, ni kita nang sadar. Handak mangomentari urang, bapikir-pikir pian. Siapa aku? Pikirakan. Kalau aku umpat mangomentari sidin, aku ni siapa? Aku ni siapa? Itu pikirakan pian. Dipikirakan. Apakah ilmuku cukup untuk mengomentari sidin? Apakah keadaanku lebih baik daripada sidin? Itu kita pikirkan. Jangan sampai aib kita gonol mengomentari orang nang aibnya halus. Jangan sampai demikian. Jangan sampai nang kaya jar Rhoma Irama, semut yang di seberang lautan jelas kelihatan, tapi gajah di pelupuk mata tiada kelihatan. Oh, keterlaluan. Nah, jar Rhoma Irama. Ayo, ada gegembangan pian. Samut subarang laut melihat, halus aib orang lain dikuya ka situ kamari, disambat ka situ kamari, eh, kuring seorang tabulalak kada sadar. Inilah kebanyakan manusia. Kebanyakan manusia kada sadar diri, nang penting umpat nyambati urang. Itu tuh manusia. Nah, kita jangan demikian lah. Kita jangan demikian. 11.30 waktu Kalsel. Hah? Tarus kah? Bah, iya ada buhan Sampit nih. 11.30 waktu Kalsel. Nah, waktu pian 10.30 mungkin lah. 10.30 hanyar, kawa aja jam 12 ampihan. Mbak di pasar jua nah, napa? Pian nak makan napa aja ada itu. Nah, pasar napa apa. Nah, hadirin sekalian rahimakumullah. Jadi walhasil kita kembalikan ke tema awal tadi, bahwa hidup di dunia ini wajib bapilih nang halalnya haja, nang haramnya jangan digawi, tinggalakan nang haramnya, nang halalnya haja kita gawi, supaya kita ni hidup bisa selamat dunia sampai akhirat. Nang halalnya pian nang digawi, nang halalnya. Nah, hadirin sekalian rahimakumullah. Menghadapi perkembangan zaman, menghadapi tahun baru, ni kita ni tahun hanyar 2022, maka di antara pesan ulun selain daripada pesan yang di muka tadi, seiring bertambahnya tahun tentu berkuranglah usia kita. Semakin hari umur kita makin dikit, maka bersedialah kita gasan sanguan akhirat. Manabung untuk akhirat. Pikirakan mati, hidup kada salawasan. Bahkan di akhir zaman Nabi menyebutkan di antara ciri mendekati kiamat, dhahara mautul faja'ah. Nampak mati mendadak di akhir zaman. Banyak orang mati takajut di akhir zaman nih. Banyak orang mati takajut. Malam tadi sehat jar, subuhnya mati. Hanyar am bajugit ja lawan artis malam tadi. Pas subuh bangai. Mati sidin. Bangai, bangai itu nang kaya iwak timbul di sungai itu, bangai ngarannya. Langsung tajangak sidin mati. Hanyar am malam tadi jar, siapa tahu umur kada babau. Urang-urangnya nang dipadahkan Allah Ta'ala pacang mati. Urang-urangnya ja. Siapa contohnya? Nah, ni tampulu bulan Jumadil Akhir. Di dalam bulan ini kita ditinggalkan oleh seorang wali, dulu jadi wali besar, yang kemudian memiliki murid besar. Siapa beliau? Al-Alimul Allamah Kiai Haji Muhammad Samman bin Haji Mulia Al-Banjari, julaknya Guru Sekumpul. Guru Samman Mulia meninggalnya bulan Jumadil Akhir ini. Itu beliau diberitahu oleh Allah pabila meninggal. Sore Senin, Abah Guru Sekumpul masuk ke dalam kamar Guru Samman. Langsung beucap, "Besok jadi pulang nggak?" "Insya Allah." Jawaban Guru Samman, "Insya Allah." Ni artinya, nang batakun sudah tahu pada sidin pacang bulik esok, nang ditakuni pun sudah tahu jua. Makanya jawabannya, "Jadi nggak pulang besok?" "Jadi, insya Allah jadi." Coba mun kita ditakuni, "Woi, isuk jadi kah bulik?" "Ka mana bulik?" Pasti jawabannya kaya itu, kada mangarti kita. Tapi ini beliau sama pada mengerti. "Insya Allah, insya Allah." "Ada pesan nggak?" jar Guru Sekumpul. "Ada." "Siapa yang memandikan?" "Kamu." "Siapa yang memimpin jadi imam?" "Kamu." "Siapa yang baca talqin?" "Kamu." "Siapa yang baca tahlil?" "Terserah." Terus bawasiat Guru Samman. "Apakah ada lagi wasiat pian?" "Sudah habis." Lalu ditalkinkan zikir, "La ilaha illallah." Guru Samman baucap, "La ilaha illallah." Terakhir, Guru Sekumpul dipinta oleh Guru Samman untuk menjulurkan ilat sidin. Paham Abah Guru menjulurakan ilat, dikucup oleh Guru Samman. Wallahu a'lam apa artinya ini. Apakah ini transfer ilmu atau kaya apa? Wallahu a'lam. Ini urang wali ja nang tahu lah. Selesai itu, kadada baucap satu huruf pun. Guru Samman beranai sampai malam hari, ranai, kadada baucap napa-napa. Subuh ari, urang adzan, Guru Samman sudah mandi, babarasih. Awak dibarasihi sidin, bujur-bujur barasih. Mamuruk tapih putih, baju putih, selendang putih, semuanya putih. Usalli fardhas subhi rak'ataini lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Baca Fatihah, waladdallin. Rabbighfirli wali walidayya wali jami'il muslimin. Nangis Guru Semad. Handak meninggal dunia masih sempat mendoakan orang Islam. Supaya dosanya orang Islam dipintakan ampun, diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus beliau membaca ayat, ruku', i'tidal, sujud yang pertama di rakaat yang pertama, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Meninggal dunia Guru Seman Mulia pada sholat subuh hari Salasa. Meninggal dunia beliau. Sebelum itu beliau sudah tahu bahwa esok pacang meninggal. Ni urangnya nang diberitahu. Hari Selasa beliau meninggal dunia. Urangnya kada nang tahu. Urangnya biar. Urang-urangnya aja nang diberi Allah Ta'ala tahu. Amun kita ni kadang-kadang diberitahu menyambat kada kawa. Kaya itu nah. Ada gelagat handak mati itu ada. Ada, cuman manyambat wan anak buah ni kada kawa. Kadang-kadang kita manyambat, anak buah kada paham. Nah, kaya itu nah. Oh, kakanakan, jangan bulikan lagi lah, bakumpulan sini haja, itungan paampihannya nah bakumpulan ngini. Itu sudah baucap, artinya kita ni paham pada handak mati, tapi anak buah kadada nang mangartinya, timbul ada nang bulik ka Banjar. Hanyar sampai Banjar, abahmu mati, jar urang. Babulik pulang ka Kalua. Han, karena kada tahu. Amun orang sama pada paham, itu luar biasa sudah. Ujar leh, ujar. Bila tangan ni jar digusuk kada babunyi lagi, tu parak dah mati. Pian gusuk pang tangan pian tu, adalah bunyinya? Ulun dangar masih bunyinya nah. Berarti jauh haja wan mati ngini nih. Coba pian gusuk tangan pian. Ujar ah, bilanya digusuk tu kadada lagi babunyi, parak dah mati jar. Ujar. Nah, takuni guru-guru kita nih tahu banar bubuhan nang tuha-tuha nih. Tahu banar nang kaya apa parut simpun tu urang tuha tahu. Dijapai urang parut nih, ah simpun dah japa parutan jar. Simpun, jangan ditinggalkan lagi lah abahmu jar. Dilihati urang daun talinga pina lantur sudah. Kada lagi nang kaya urang hidup. Nah, lantur sudah. Jangan lagi ditinggalkan abahmu lah jar. Urang dulu tahu masalah nang kaya itu. Ada pernah kita mendengar bamimpi, bamimpi awak kita batamuan awak kita. Awak kita batamuan awak kita. Bapisah, ujar, bilanya itu terjadi 40 hari lagi pacang mati. Ujar. Jangan ditatak video nih, kena madahkan anu pulang. Gigir pulang kena. Ujar, ngarannya ujar tuh bisa bujur bisa salah. Ujar, nah takuni lah guru-guru tuha nih lebih tahu bubuhan sidin. Bila tatamu kaya itu jar, 40 hari aja lagi jar. Insya Allah 40 hari. Nah cuma kita basadia. Pokoknya kita nih pasti mati, basadia supaya mati itu nyaman. Kaya itu nah. Nah, lamun pian kada handak mati, ulun bari amalan. Ini terakhir nah. Amalan supaya kita kada mati, membaca laqad ja'akum sampai wa huwa rabbul arsyil azim. Membacanya magrib sekali, subuh sekali. Apabila Allah mentakdirkan lidah kita magrib tadi membaca laqad ja'akum sampai wa huwa rabbul arsyil azim, itu artinya samalaman malam ini kita kada pacang mati. Bila subuh kena lidah kita ditakdirkan baca laqad ja'akum, berarti pahamannya sasiangan itu kada pacang mati. Pokoknya bila baca laqad ja'akum berarti kada mati. Nah, kaya itu kah? Masya Allah. Bujur ya leh. Amunnya rahatan sudah mati baca laqad ja'akum bangunan urang. Jadi jar urang baparak aku baik-baik baugah. Suruh mandi saurang, baca laqad ja'akum tu. Ini bujuran padilatnya nang kaya itu lah. Bujuran padilatnya nang kaya itu. Pokoknya bila membaca laqad ja'akum, selama orang itu ditakdirkan Allah membaca laqad ja'akum, berarti pahamannya inya belum waktunya mati. Kaya apa guru jar mun inya handak mati? Gampang, skenarionya Allah maatur. Bila inya handak habis umur, diulah Tuhan kada tabaca. Pas garing, uyuh banar, da kawa lagi membaca. Atau kada ingat. Kada ingat baca. Rajin baca tarus. Ini pas kada ingat baca. Nang kaya kejadian di anu di Kaltim semalam kan, adalah nang manyangka subuh tu pacang mati. Kadada. Bangun guring, ambil kendaraan, tulak. Bismillah, sekalinya pas meninggal dunia. Adalah nang menyangka? Dada. Tapi di antara mereka ada nang kada mati. Nah, mungkin sidin sawat baca laqad ja'akum basambahyang subuh. Mungkin. Nah, mana nah habis umur, berarti sidin kada tabaca laqad ja'akum. Mungkin. Mungkin kaitu nah. Nah, makanya nih amalkan. Ini ada dalam kitab pian. Makanya nih amalkan, ingatakan nah subuh isuk baca laqad ja'akum. Sakali ja. Sampai wa huwa rabbul arsyil azim, insya Allah kada pacang mati. Nah, Pak Camat baca laqad ja'akum, Pak Camat. Nah, Pak Polisi baca laqad ja'akum. Nah, semuanya baca laqad ja'akum subuh isuk. Imbah sembahyang subuh baca laqad ja'akum. Laqad ja'akum sampai wa huwa rabbul arsyil azim. Jangan laqad ja'akum, laqad ja'akum, laqad ja'akum. Tatap ai mati. Sampai habis maksudnya, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Itu surah At-Taubah, dua ayat yang terakhir. Dua ayat terakhir surah At-Taubah. Coba dicari bacaannya itu. Amalakan, bila subuh isuk tabaca, insya Allah siang isuk kada pacang mati. Tapi bila pian kada membaca, hati-hati. Nah, inilah yang dapat ulun sampaikan dalam kesempatan pertemuan kita malam hari ini. Mudah-mudahan ada barokah dan manfaatnya bagi pian-pian yang ingin memiliki koleksi foto pribadi ulun. Itu ada di muka, bisa berurusan dengan anak buah ulun. Foto itu duitnya digunakan untuk operasional majelis taklim kami yang ada di Kalua. Jadi pian membeli itu artinya membeli sambil beramal. Minta ridho, minta halal, mudah-mudahan majelis malam hari ini menjadi penyebab dosa-dosa kita diampuni Allah. Bersama ma abah kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, kaum muslimin muslimat, mudah-mudahan kita barataan kabul segala hajat, hajat dunia, hajat akhirat. Mudah-mudahan pedagang-pedagang di sini semuanya diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dagangannya laris manis, dapat rezeki yang halal. Kemudian mudah-mudahan kita barataan diselamatkan Allah dunia sampai akhirat. Begitu pula anak cucu kita Allah selamatkan dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas segala perhatian. Minta ridho, minta halal, minta maaf lawan pian barataan. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pelantaran. Guru, guru. Ini pelantaran. Guru. Kenapa? Ada apa? Masalah apa tadi, peringati ulang tahun. Guru, permisi lah. Urang ulun izin upload di YouTube. Pemirsa sekalian, alhamdulillah malam hari ini kita memperingati ulang tahun Kota Waringin Timur yang ke berapa? Ingat, 65 tahun. Insya Allah, semoga seiring bertambahnya usia, kabupaten ini semakin diberikan Allah kemakmuran, kesuksesan, ketentraman, kenyamanan kepada masyarakatnya sekalian. Dan dengan semangat memperingati ulang tahun ini, mudah-mudahan kita semakin bisa mempererat persatuan dan kesatuan kita. Dan mari kita berlaku bijak khususon dalam menggunakan media sosial. Karena ini zaman-zaman fitnah. Mau pemerintah, mau ulama, semuanya kadang-kadang diadu domba oleh orang-orang yang tidak bertanggung jawab di media sosial. Maka dari itu, mari kita bersama-sama melaksanakan bijaksana di dalam bermedia sosial. Demikian kira-kira yang dapat kami sampaikan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Guru. Terima kasih. Karena itu